Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vshvtlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshà mòngkà 11 tut 15 ciq kèní 26 ciq. Yesu nvng Betsaida shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq dèni høq roqgv̄rshà we gvray jejú kàngsat nvmlvp oqà wàí. Vsvng rì taq màshvla we nvng shvla we v̄le kàlòng svng cv̀nlv́m nvng kàlòng svng nø rvcv̄ngshìlv́m dvpvt rvcv̄ngshìlv́m wa nø gún dvtøp shalv́m gvrayí nøngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀mø vgō mvcì mvtnyv̀n svng zíshaq íe wa lòng svng dúmshàí. Te nø nøngmaq svng tiqciq lvpat gø̀nshaq jejú gø̀mpaq zíshú gvray kaq vlǿmshàí. Vlǿmshì shalv́m vchvk mvdøng íe. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng màdvkøm gǿ gø dvkangshú íe. Luka dvbùshà mòngkà 11 tut 23 ciq taq wàe. Shabín koqkv́m pè Yohan Poluí shø̀n we nø kangpè Yesu mèpvng cv̀nlv́m dvpvt tiqpvnpvn svng gòrdvngí cv́nrà we í rvt nøtlø̀m nøtshòr nø dvzaq dvkv́ngshì rà we bv̀nlì tiqdvng íe wae. Nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt kadvng svng gòrdvngí kadvng svng nø rvcv̄ngshì bǿshà wa nø shvdøng dvtøpshìlv́m waí wvng nø dvshvt we mòngkà íe. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.